ib khu tsev no neej puas taag na, yim no tes tsev faab taag. Yim tom no tes twb pib faab lawm hab. Yim no tes xyov tes yuav mus taug tsi taug hab. Yim no tes twb ntsauj lawm hab na, tab tom ntsauj lawm. Mej saib, tuab cov tsev kws pluag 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 txom nyem no taag cov yawg mus ua los pav taag, mus thav hlo nkoj taag. Tso cov nam tuaj nyob ua nwg tsom nyem ntsuav kws noj mov ntsuag mov qhuav tab sis hluas nkauj mas noj tsi yuav taag txhawj taag tshob li. Tuab khu no xwb, ob peb yim Moob kws nyob ib pawg no xwb xyov yog caag ua lub neej puas taag li os. Nyiag mus nyiag taag li lauj.